children, I hope you all are good. Today in the GK we are going to discuss chapter number 3 and the name of the chapter is Of Animal Classes. It means what we are going to study in this chapter, we are going to study about the different animal classes. See, we had made the different groups for the different types of animals. Now what we have to do in this chapter? This is the critical thinking based chapter. Read the characteristics of the animals which had been given to you here and then write the name of the group to which these animal belong. It means you don't need to write the name of the animal. आपको यहाँ पे उस एनिमल का ग्रुप बताना है कि ये एनिमल के कौन से ग्रुप से बिलोंग करते हैं. So let's start the chapter with the first. First clue says these animals have hollow bones and filled with air. ऐसे एनिमल जिनकी बोन्स बिल्कुल खोखली है, उनमें हवा भरी पड़ी है, डेंसिटी नहीं है, हॉलो बोन्स हैं, तो ऐसे एनिमल्स के ग्रुप को हम क्या कहते हैं? That are known as aves. A-V-E-S. Aves. Now second, these parasite creatures have unsegmented and cylindrical body. और मैं आपको बताऊं इस टाइप के जो पैरासाइट हैं यूजुअली दे आर फाउंड इन द ह्यूमन इंटेस्टाइन. हम कहते हैं ना कीड़े हो रहे हैं पेट में, ह्यूमन इंटेस्टाइन में ये आपको चिपके हुए मिलेंगे इस टाइप के सिलेंड्रिकल शेप्ड बॉडी के पैरासाइट. तो इन्हें हम क्या कहते हैं? दे आर नोन एज नेमाटोड्स. N-E-M-A. N-E-M-A, nema, and then toads, T-O-D-E-S, nematodes. Now moving to the third type of the group of the animal. These are called farmer's friend and have a segmented body. फार्मर्स फ्रेंड कहलाते हैं क्योंकि फार्मर्स को जो इंसेक्ट्स परेशान करते हैं ना उनको ये खा जाते हैं. तो ये फार्मर्स फ्रेंड हैं, तो इन्हें हम क्या कहेंगे? दे आर नोन एज एनालिड्स. ये ग्रुप के नाम है बेटा, एनिमल्स का नाम नहीं है. ऐसे ग्रुप ऑफ एनिमल्स को हम एनालिड्स कहते हैं. A-N-N-E, एनालिड्स, L-I-D-S. Now moving to the next. Animals with lovely shells like oysters, mussels, cuttlefish and snails. ये सारे that line in the seashore belong to this group. आपको ये देखो सी शोर एरिया में इस टाइप के मिलेंगे एनिमल, समुद्र के किनारे पे ना बहुत ज़्यादा मिलेंगे. तो ऐसे ग्रुप ऑफ एनिमल को हम क्या कहते हैं? फाइंड आउट फ्रॉम द हेयर. दैट इज मोलस्का. M-O-L-L-U-S-C-A, मोलस्का, जो आपको सी शोर में मिलेंगे. देन फिफ्थ, these vertebrates have two chambered heart. हार्ट में 2 चैम्बर हैं. ये वर्टिब्रेट्स कौन से हैं? These are the Pisces. P-I-S-C-E-S. Pisces. Then sixth, starfish is not a fish but belong to this group. इस ग्रुप से स्टारफिश भी बिलोंग करती है एंड दैट इज एक्टिनोडर्माटा. तो स्पेलिंग को बहुत ध्यान से बेटा आपको लिखना है केयरफुली. सो वी विल राइट द स्पेलिंग E-C-H. बाइफर्केट करो स्पेलिंग को, I-N-O, इनो. देन डर्माटा, D-E-R-M-A-T-A. ठीक है, एक्नोडर्माटा. नाउ मूविंग टू द सेवेंथ. These animals have milk producing mammary glands, hair on the body, sweet gland also, external ear also and diaphragm also. ये सारे इन animals की body में होते हैं. तो इन्हें हम क्या कहते हैं? Yes,
मैमल्स कहते हैं ऐसे को. सो वी विल राइट हियर MAMMALS, mammals. Now moving to the next. That is, the animals of this group can live on land and as well as in the water. Means both land and water they can survive. So ऐसे animals को हम क्या कहते हैं? साइंस में भी आपने पढ़ा है. Yes, amphibians. So ये ग्रुप कहलाएगा amphibia. So we'll write here AMPHIBIA, amphibia. Now moving to the next. The animal of this groups have millions of tiny holes in their bodies. आप देखोगे ना, so body में आपको pores से मिलेंगे, hole मिलेंगे. तो ऐसे ग्रुप को हम क्या कहते हैं? ऐसे ग्रुप को हम कहते हैं पोरिफेरा, क्योंकि pores है ना बॉडी में holes. So पोरिफेरा, PORIFERA, पोरिफेरा. Now the next one, that is the 10th number. They have dry and scaly skin. Snakes, lizards, crocodile, they come into this group. तो जो scaly skin होती है, dry होती है और रेंगती हैं, तो that is known as reptiles. So here it has been given, तो group को हम कहेंगे reptilia. So REPTILIA, reptilia. Now moving to the 11th. These animals do not have any regular shape. आपको नहीं इनकी कोई रेगुलर शेप मिलेगी. ऐसा माना जाता है, they were the first creature to exist upon the earth. अर्थ पे सबसे पहले माना जाता है कि यही आए होंगे. तो ये कौन होंगे? They are the protozoans, those who don't have the regular shape. आपने साइंस में भी इसको डिस्कस किया होगा. So this group is known as proto, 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 and then zoans, ZOANS. So protozoans. Now moving to the next. The animal of this group do not have backbone. इनकी बैकबोन ही नहीं होती है. और ऐसे एनिमल्स को क्या कहते हैं? Invertebrates. So we will write here INVERTE, invertebrates. BRATES, invertebrates. Now moving to the note. नोट में आपको क्या इन्फो दी गई है? द क्लास दैट इज आर्थ्रोपोडा हैज द लार्जेस्ट नंबर ऑफ स्पीशीज इन द एनिमल किंगडम. सो जो ग्रुप हमने बनाया ना आर्थ्रोपोडा, इसमें सबसे ज़्यादा आपको एनिमल्स की स्पीशीज मिलेंगी. So that's end for the chapter. I hope you understand. Please learn the exercise carefully.